Merhabalar Yaşı Bey. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş buldum. Sizi uzun zamandır tanıyorum. Yani ben 2001 yılında İstanbul'a gelmiştim. 2003 yılından itibaren bu ortamda küratör, yazar olarak çalışıyorum. Eskiden Simen Sanat diye bir mekanımız vardı. Bütün genç sanatçıları takip eden birisi sizdiniz. Dolayısıyla aslında uzun bir zamandır tanışıyoruz. Bugünkü oturumunda sizin benden çok daha iyi bildiğiniz bir sanatçı konuşmak istiyorum. Sizden öğrenmek istiyorum diye. Fahri Niza Zeyd. Şimdi Fahri Niza Zeyd ile olan ilişkiniz aslında hem kişisel, çünkü hanımefendiyle tanışmışsınız, hem de tabii ki profesyonel olarak bir galerici olarak uzun zamandır yoğun ve profesyonel bir ilişkiniz var. Şimdi bugünkü videomuzda hakikaten Fahri Niza Zeyd'in özellikle sanatsal külliyatını konuşmak istiyorum. Ama bunu işte farklı bölümlere ayırmadan önce merak ediyorum, yani siz Yaşı Baras olarak Fahri Niza Zeyd ile ne zaman ve nasıl tanıştınız ki sanatçı olarak, yani eser sayesinde mi, yoksa işte şahsi kişisel olarak mı, bunu artık size bırakıyorum. Buyurun. Tabii, çok teşekkürler geldiğiniz için. Ben 1964 yılında Güzel Sanatlar Akademisi, bugünkü ismiyle Mimar Sinan Üniversitesi, öğrencilik yapıyorum. 1. yıldayız. Muazzam bir sergi açıldı. Tabii Fahri Niza Zeyd sergisi hiç kimsenin bilmediği bir isim. Yani sanat ortamı dışında kimsenin tanımadığı bir isim. Böyle devasa resimler, 3 metre, 4 metrelik, hepsi soyut çalışmalar. Muazzam da bir kalabalık geldi ve basın da çok büyük ilgi gösterdi. O sergi o şekilde devam etti. Hatta bir önemli olan bir şey oldu. Bir defter açtılar. Defterde birçok kişi olumsuz yazılar yazdı. Bu sanatçı iyi değildir, bu nereden çıktı, nasıl oldu? Bu çok şaşırtıcı bir şey bugünkü kafayla baktığınız zaman. O sergi bence Güzel Sanatlar Akademisi öğrencileri ve hocaları arasında yapılmış ve çok küçük bir muhitte kalmış bir sergidir. Yani halkla bütünleşemeden sergi kapandı. Daha sonra Hitit Müzesi'ne gitti, Ankara'ya. Orada sergilendi. Ve biz Fahri Niza Zeyd'i unuttuk, senelerce unuttuk. Yani sanat ortamında ben 1975'te galeriyi açmıştım. O yıllara kadar birçok sergileri gördüm İstanbul'da. Fakat hiç Zeyd ismine rastlamadım. Daha sonra 1978-79 yılları Paris'teyim. Bir sergi açıldı. Arap Kültür Merkezi'nde Paris'te. Çok mühimdir. Biliyorsunuz Arap Kültür Merkezi 13 Arap ülkesinin support ettiği, desteklediği bir parayla büyük bir bina kurulmuş ve orada Arap kültürünü lanse eden sergiler açılıyor. Yakın arkadaşım Selim Turan'la birlikte oraya gittik ve orada şoke oldum. Çünkü salon çok güzel, yani resimler çok iyi bir şekilde görülüyor. Bu resimleri dedim müthiş bir şey. Böyle saatlerce seyrettik. Ondan sonra dedim ki ben bu sanatçıyı mutlaka tanımak istiyorum. Fahri Niza Hanım'ın kızı benim çok yakın arkadaşımdı o yıllarda. New York'tan çok yakın tanıyorum. Şirin Devrim. Kendisine sordum. Dedim ki nasıl tanışabiliriz? Bir sergisini açmak istiyorum. Çünkü ben galericiliğe 1975'te başlamıştım. Ve çok önemli sergiler açıyorduk. Doğan Çay, işte Neşet Günal, Adnan Çoker, Özdemir Altan, çok mühim isimler. Bu isimlerin içinde Fahri Niza Hanım'ın da ismi olması gerekir dedik. Şirin Hanım beni Ürdün'e yolladı. Dedi ki Ürdün'e git, kendisiyle anlaş. Ben hemen Ürdün'e gittim. Muazzam bir evi vardı Fahri Niza Hanım'ın. Her taraf resim dolu ve ticaretten uzak, sadece sanat yapmış bir karakter. Yani kendine ait bir dünyası var. Çok zengin bir dünya. Dış dünyayla da alakası kalmamıştı. Çünkü kocası ölmüştü. 76'dan sonra da Ürdün'e dönmüştü kendisi. Orada anılarıyla falan yaşıyordu diyebilirim. Kendisine teklif ettim. Dedim ki bir sergi açalım. Ben dedi pek sergi açmayı istemiyorum.
resim de satmak istemiyorum. Bir sene sonra tekrar gittim. Tekrar ikna etmeye çalıştım. Yine kabul etmedi. En son 90 yılında Haziran ayında gittim. Bazı fotoğraflarını çektim. Ve 91 Eylül ayında maalesef vefat etti. Ondan sonra da oğlu Prens Rahat bin Zeyd'i ikna ederek, daha sonra giderek ikna ederek bu resimleri Türkiye'de sergi açalım ve halka tanıtalım dedim. Sanat ortamının çok büyük bir eksikliği var dedim. Tamam dedi Prens Rahat. Onun üzerine burada Erol Aksoy yani EKAV Vakfı'yla 1994 yılında çok büyük bir sergi açtık. Fakat o sergi de etki yapmadı. Yani sadece sanat ortamı içerisinde olan bir aktivite olarak kaldı. Yani o günün en önemli iş adamları falan da geldi. Fakat değerlendiremediler. O sergi kapandı. 2000 yılına kadar pek Fahri Nusal Zeyt'in ismi dahi geçmiyordu. Sanat ortamında başka yüzlerce isim geçiyordu. Fakat Zeyt'in ismini telaffuz eden kişi yok. 2000 yılında bir daha açtık. EKAV Vakfı 1. Levent'te. O sergi bayağı etkileyici oldu. Çünkü salon da çok güzeldi. Yüksek tavanlı, iddialı bir sergi. O sergiden sonra yavaş yavaş ortam tanınmaya başladı. O zaman şunu belki altını çizebiliriz. 2000 yıllara kadar aslında Fahri Rıza Zeyt Türkiye'deki sanat ortamında, akademik ortamında ve sanat piyasasında pek bir yeri yokken aslında daha önce 1950'lerde Paris dahil olmak üzere yurt dışında birçok yerde aslında ve birçok ülkede bir yeri vardı. Tabii. Bundan dolayı şunu tabii ki merak ediyorum. Neden 2000'e kadar hatta belki 2000'den sonra ancak Türkiye'deki görünürlük ortaya çıktı? Ya da o zamana kadar neden görünürlük açısından zayıf bir sanatçıydı? Tabii. Şimdi şöyle düşünmek lazım. Bu Şakir Paşa ailesinde 2 tane çok önemli sanatçı çıktı. Birisi Fahri Nusal Zeyt, biri de oğlu Nejat Devrim. Nejat Devrim 46 yılında Paris'e gidiyor. 47 yılında ilk soyut resimleri yapmaya başlıyor. 49-50'den sonra da Fahri Nusal Zeyt Paris ortamında önemli bir isim olmaya başlıyor. Katya Granov'da açıyor, Dina Vierni galerisinde açıyor. Yani orada belirli bir muhitin içerisine girmiş oluyor. Daha sonra Londra'da açıyor. Bu Avrupa'da ve Amerika'da yavaş yavaş tanınmaya başlıyor. Fakat Türkiye'den uzak olduğu için bir de Türkiye 1950 ile 90 arası çok kopuk bir toplumdu. Yani Türkiye dışarıya karşı mesela yurt dışına çıkış yasakları vardı. Bazı siyasi çalkantılar içerisindeydi. Yani sanat aslında ikinci plandaydı. Böyle bir ortamda hem soyut resim yapmış olması, çünkü figür resmi daha popülerdi o zamanlar. Çünkü daha kolay anlaşılıyordu. Soyut hep yadırganıyordu. Yani birçok soyut resmi yapan sanatçılar son derece zorluk geçirerek o yıllarını geçirdiler. Dolayısıyla Avrupa'da ve Amerika'da az çok tanınıyor. Fakat 2000'den sonra da bu açtığımız sergilerin önemli bir etkinliği nedeniyle yavaş yavaş sanat ortamına girmeye başladı. 2000'li yıllarda bazı ekonomik kriz geçiren bazı iş adamları oldu. Onların TMSF'de satışları oldu. Ve İstanbul Modern'in satın almış olduğu resimler oldu bu açık arttırmalarda. İstanbul Modern'in Fahri Nusal Zeyt'i tanıtmada ve Nejat Devrim, oğlu Nejat Devrim'in çok büyük önemi olmuştur. Çünkü bir müze etkinliğidir. Bu müze nedeniyle bütün herkesin duyduğu, bildiği, artık kabul ettiği, onayladığı bir sanatçı konumuna gelmiştir. Ama bana sorarsanız esas konu 2017 yılında Tate Modern'de açmış olduğu sergi en büyük sesi çıkartmış olabilir. Çünkü bir sanatçı eğer böyle Centre Pompidou, işte Whitney, Guggenheim, MoMA gibi yerlerde sergi açarsa bütün dünya koleksiyoncuları, galericiler, müzeciler hemen tanışmış oluyorlar. Ve Tate Modern'in Fahri Nusal Zeyt'in
ünlü olmasında çok büyük önemi vardır. Hatta şunu da biliyorum. Aslında o dönemde Tate Modern'deki yani Chief Curator İstanbul Modern'de Farnese Zeyd'i keşfedip onun üzerine araştırmaları yapıp Evet. onun üzerinde bu davet zaten gerçekleştiriliyor ve İstanbul Modern ondan fazla büyük Farnese Zeyd'i Evet. aslında oradaki sergiye aktarıyor. Bu bağlamda hakikaten dediğiniz gibi İstanbul Modern'in bir müzesi olarak Farnese Zeyd'in Türkiye'deki hatta belki uluslararası görünürlük konusunda önemli bir yer alıyor. Evet. Şimdi sanatçının külliyatına bir bakalım. Kabaca aslında 1930'ların ortasından 1940'ların sonuna kadar ağırlıklı figüratif çalışan bir sanatçı Farnese Zeyd. Bu bağlamda işte Paris'e gidiyor, başka yerlere gidiyor, işte Mimar Sinan'ın işte sanat akademisinde de ders alıyor. İşte ilk olarak işte kadınların bölümü, sonra işte ana bölümü diyelim. Bir tarafta Farnese Zeyd'in ilk bölümünde aslında bir doğu batı sentez yapan bir sanatçı olarak değerlendiriyorum. Çünkü baktığımda bir tarafta o döneminde yani 1930'larında ekspresyonist eğilimi görünürken aslında Farnese Zeyd hem konu açısından hem estetik açıdan bir anda da doğulu ya da Anadolu bir temel üzerinde oturtuyor resimlerini. Çünkü çalışmalarında bir tarafta Alman ekspresyonizmin ya da işte Matisse'nin, Fauvizmin renk kullanımı görürken bir tarafta da işte minyatürünün figür kullanımı, perspektif kullanımı ya da onun yanında aslında Anadolu'nun ya da İstanbul'un günlük hayatını orada görüyorum. Bu yüzden aslında Farnese Zeyd sadece soyut çalışmalarında bir doğu batı sentezi değil, aslında ilk bölümünden itibaren bir doğu batı sentezi yapan bir sanatçı diye düşünüyorum. Siz onun külliyatını çok daha iyi bilen birisi olarak özellikle ilk dönemi nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi tabii her sanatçı mesela Mondrian'a da baksanız, Achille Gorki'ye baksanız erken dönemlerinde figüratif resimler hep ön plana çıkar. Daha sonra soyutlaşabilir. Aynı şey Farnese Zeyd'de de olmuştur. Daha çok figür resmiyle başlamış. 46, 50, 55 o yıllara kadar hep figür resmiyle. Fakat 48-50'den sonra Paris'e gitmesiyle Farnese Hanım'ın kişiliğinde ve sanatında büyük bir değişim olmuştur. Bu şöyle yorumlanabilir. 1945-65 soyut Fransız resmi diye bir ekol var o yıllarda ve çok yoğun. Hem sanat yazarları açılan sergiler, mesela Vieira da Silva, Polyakov, Erben, Soulages, Mathieu, Hans Hartung, böyle çok mühim isimler var o yıllarda. İşte Farnese Zeyd o grupların içine girmiştir ve etkilenmiş de olabilir. Ve o şekilde soyut sanatı en üst noktaya kadar çıkartmış ve en baş yapıtları o yıllarda yapılmıştır. Daha sonra bir soru işareti de denebilir ama sonradan bütün onları bırakarak figür resmine dönmüştür. Tabii bu sanatçının psikolojik durumuna bağlı, seçtiği yola bağlı bir şey ama yani o kadar güzel resimlerden sonra da tekrardan figür resmine dönmüş olması biraz soru işareti gibi de olabilir. Çünkü o resimler acaba soyut resimleri kadar önemli midir, değil midir? Bunu ileride sanat tarihçileri tabii değerlendirecektir. Fakat her sanatçının tabii yaşam şekli, çünkü 1976'dan sonra Ürdün'e dönmesi, eşini kaybetmiş olması, büyük bir yalnızlık ve düş kırıklığı geçirmiş de olabilir. Psikolojik iniş çıkışları olabilir. Tabii burada bir değişim oluyor ve kendi çevresindeki tanışmış olduğu insanlarla, arkadaşlarının portrelerini yaparak hayatın sonuna kadar devam etmiştir. Şimdi Paris'e geçtikten sonra, yani bu ikinci bölümü diyelim, dediğiniz gibi yeni Paris ekolü ya da Art Informel sanatçı grubuna giriyor ve bu bağlamda belki ilk defa Türk sanat tarihi
çağdaş Batı'nın avantgardlarıyla eş zamanlı ve eş değerli olarak paralel gidiyor. Bu bağlamda tabii ki yani Nejat Devrim gibi, Melih, yani Selim Turan gibi sanatçıları bu bağlamda belki ilk gerçek bağlamda çağdaş sanat üreten sanatçılardan bahsedebiliriz ve onun arasında Farnese Zeytin'in önemli bir yeri alıyor. Şimdi baktığımızda özellikle ilk soyut çalışmalarında geometrik bir eğilimi görülür. Yani işte 1950'lerdeki çalışmalar özellikle. Sanki bir tarafta Kandinsky'nin geometrik soyutu ama bir tarafta da Picasso'nun kübizmi. Öbür tarafta da seriyel tekrarı olarak İslam sanatında bildiğimiz ornamental dekoratif elemanları görebiliriz. Aynı zamanda tabii ki bir nevi belki Jackson Pollock ile paralel, belki Jackson Pollock'tan önce aslında devasa, büyük formatlarda çalışan bir sanatçı görüyoruz Farnese Zeyd'i. Siz o dönemdeki o geometrik soyut yaklaşımı hem estetik olarak hem de o ortamın içerisine nasıl değerlendiriyorsunuz? Valla o aslında Farnese Zeyd'in 1950-51 ile 75 arasındaki resimlerinde çok büyük bir değişim olduğunu sanmıyorum. Ama bazı İslam sanatından etkiler olduğu halde Batı sanatının da yoğun etkisi olduğunu gayet net bir şekilde hissedebiliyorum. Yani orada bir yorum yapma şeyim yok maalesef şu an için. Aslında bana şey tabii ki ilginç geldi. Şimdi Farnese Zeyd işte bizim sergi vesileyle daha derinden tekrar araştırdım, çalıştım ve mesela İstanbul Modern'deki koleksiyona baktığımızda işte Cehennem örneğin Evet. Genellikle devasa geometrik parçalanmış bir kompozisyon içerisinde sayısız geometrik formları iç içe olan bir dalgalama içerisinde bir kompozisyon söz konusu. Ama aslında bu dönem çok uzun bir dönem değil, sonra fark ettim. Çünkü aslında 1955-60'tan itibaren bu geometrik şekilleri terk edip ve daha gestuel, daha az formel hareketlere doğru gidiyor. O bağlamında mesela Waltz gibi ya da işte diğer art informel olan çalışmalar ile yani çalışan sanatçılarla nasıl bir ilişkisi var? Yani bu geometrinin terk etme sebebi acaba? İki türlü olabilir. Bir tanesi geometrik soyut ki çok güzel örnekleri var. Bir de lirik soyut olabilir. Belki onu kastettiniz. Lirik soyut örnekleri çok güzel, çok renkçi. Yer yer tabii bizim Osmanlı'dan, Selçuk'tan, Anadolu uygarlıklarından etkilenilmiş. Belki minyatür sanatından da etkilenilmiş olan çalışmalar da var. Yani böyle bir karışık bir durum. Yani hem Orta Doğu hem Batı kültüründen lirik soyut ve geometrik soyut diye ikiye ayrılabilir çalışmaları. Şimdi son dönemde tabii ki hafif Henri Rousseau gibi ya da onun yolun üzerinde olan bir naivizm, yani naif bir sanatının eğilimi görebiliriz portrelerde. Çünkü portre sanatçısını olmaya karar veriyor diyelim. Yani eşinin vefatından sonra ve oradaki kendi yakın çevresindeki figürleri ya da insanları seçip senin portreni yaparım, sen çok ilginç yani bir insansın gibi. Aslında çok saf ve samimi insanları seçiyormuş gibi diye anladım belgesellerinden. Ama bu portrelere baktığımızda aslında geleneksel portrenin ötesine geçiyor. İlk olarak formatları büyük. Aynı zamanda estetik, naturalist ya da gerçekçi değil. Ve Farnese Zeyd hep kendisi şey diyordu yani ben modelleri en az 5-6 metre uzakta oturtuyorum çünkü ayrıntıları görmek istemiyorum. Çünkü bu modeli, bu insanın ruhunu, kişiliğini, içeriğini çıkartmak istiyorum. Bunu yaparken ayrıntıları işte zararlı olur. Bu bağlamda bu son döneme
Siz o külliyatı çok iyi bilen birisi olarak hem külliyat içerisinde hem genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Şöyle düşünüyorum. Fahri Nusret Hanım'ın bütün portrelerini aşağı yukarı gördük. Görmediklerim de mutlaka var ama Fahri Nusret Hanım kendini yaşayan bir sanatçı. Yani karşısına bir model koyuyor fakat o modelin yaptığı resimle de alakası yok. Yani kendine ait bir dünyası var. Bakıyor fakat başka bir şey anlatıyor. Belki o portrelerin büyük bir kısmı zaten benzemiyor karşısındaki modele. Ve işte orada da başka bir yaratıcılık giriyor. Yani onu model olarak kullanıyor fakat kendi yaratıcılığını koyuyor. Ve oradan böyle naif bir portre çıkıyor. O portre tabii sanat tarihine kazandırılmış oluyor. Çünkü çok önemli bir şeydir. Yani akademik olarak bir şeyi benzetmek ayrı, kendisinden bir şey koymak ayrı. İşte Fahri Nusret Zeyt bakarak, kendisinden bir şey koyarak, modeli de kullanarak yeni bir sanat eseri yaratmış oluyor. Dolayısıyla bu bir sanat eseri niteliği taşıyor. Şimdi biraz yavaştan sonuna doğru giderken Yaşı Bey, ben Fahri Nusret Zeyt ile tanışmadım maalesef. Ama siz sonuç olarak Fahri Nusret Zeyt ile tanıştınız. Olgun yaşlarda olsa da. Birkaç kez gittiniz, buluştunuz ailesiyle, Evet. oğluyla tanıştınız. Hatta beraber işte sergi yaptınız. Bu yüzden Fahri Nusret Zeyt nasıl biriydi? Fahri Nusret Zeyt bir kere sanatçı bir kişilik. Yani onu tarif etmek çok zor. Yani kendine göre bir dünya kurmuş ve o dünyaya herkesi kabul etmeyen bir kişilik. Sert mizaçlı, otoriter bir hanım. Mesela bir örnek vermek gerekirse, ben evindeyken Sri Lankalı hizmetçiler vardı. Mesela şöyle elinden bir hareket yapınca o Sri Lankalı hizmetçiler hemen koşmaya başlardı. Yani bir el hareketiyle herkesi kontrol edebilecek valörde bir kişilik. Psikolojik iniş çıkışları vardı. Mesela belirli yalnızlıklar hissetmiş bir kişilik. Macaristan'daki kaldığı dönemde bazı psikolojik problemleri olmuş. Mesela sabaha kadar hiç uyuyamadığı zamanlar olmuş. Ağladığı geceler olmuş. Ama bu bir insan psikolojisinde olağan bir şeydir. Yani bunu bir küçültücü bir şey olarak anlatmak istemiyorum. Demek ki ne kadar büyük bir zengin iç dünyası var ki onu yaşamak istiyor. Fakat belki de yapmak istediği şeyleri yapamıyor. Böyle iniş çıkışlı bir problemli bir kişilik esasında. İşte o problem sanatına yansıyor ve bugün sanat tarihine yüzlerce iyi resim bırakmış bir sanatçımız. Son sorumuz olarak günümüzdeki yerini, anlam ve önemini konuşmak isterim. Çünkü biraz önce bahsettiğiniz gibi aslında 1950'lerde yurt dışında, özellikle Paris'te bilinen bir sanatçı. Evet. Ürdün'de işte 70'lerden sonra işte okulu açıyor ya da işte öğrencileri alıyor, resim dersi veriyor. Ve o bölgenin çağdaş sanat resminin gelişmesi için aslında önemli bir sanatçıdır. Fakat Türkiye'de aslında oldukça geç bir şekilde değer verilmeye başladı diyelim. Hatta bu konuda da ilk olarak belki sizin 90'larda yaptığınız sergilerde büyük bir rol oynuyor. Ardından muhakkak örneğin İstanbul Modern'in yaptığı sergileri ve çalışmaları önemli. Fakat günümüzdeki, Türkiye'deki sanat ortamındaki, belki de sanat piyasasındaki Fahri Nusret Zeyt'in anlam ve önemi nasıl değerlendiriyorsunuz? Ya da ardından Avrupa'da ya da global bağlamında? Şöyle anlatayım. Bizim Güzel Sanatlar Akademisi, yani Mimar Sinan Üniversitesi'nin hocaları böyle dışarıdan gelmiş olan sanatçılara, başka türlü bir eğitim alıp gelmiş olan sanatçılara hep böyle soru işaretiyle, şüpheyle bakmıştır. Mesela Bediüzzaman Eyüboğlu, Cemal Tollu, işte Adnan Çoker, Özdemir Altan, Sabri Berkel, yani isim vererek anlatıyorum.
O dönemin hocaları, ki benim Neşet Günal dahil, hep soru işaretiyle baktılar. Fakat Fahri Nursa Zeyd tek başına bir kendi yolunda yürüdü ve bugün gelmiş olduğu nokta bu 100 yıl içindeki bütün ressamlardan daha pahalı bir konuma geldi ve daha aranan bir konuma gelmiştir. Ve yurt dışındaki bütün açık arttırma merkezlerinde çok yüksek fiyatlara alıcı bulmaktadır. Hem Türkler tarafından hem de yabancılar tarafından. Dolayısıyla son 10 yıl, 15 yıl içerisinde en büyük değeri bulmuş olan sanatçımız Fahri Nursa Zeyd'tir. Ve bu ivme devam edecektir. Birincisi, çok az resim ürettiği için her zaman aranacaktır. İleride kurulacak müzelere resim bulma zorluğu olabilecektir. Çünkü bugün birçok ünlü ailelerin elindedir. Kolay kolay çıkmayacaktır. Yurt dışında belki bazı özel koleksiyonlarda varsa onlar da açık arttırma yoluyla 1 milyon dolar, 2 milyon dolar gibi çok astronomik rakamlara satışı olacaktır ve en aranan konuma gelen en önemli Türk kadın sanatçılarımızdan biridir.